Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un bugünkü konuşmalarını ayakları pislik içinde gömülüyken öten horoza benzetiyor. Bugün Macron'un konuşmalarını aya, ayakları pislik içinde gömülüyken öten horoza benzetiyorum. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un açıklamalarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Popülizme kapılarak Türkiye'ye böyle lüzumsuz, gereksiz, suçlamalarda bulunmuş. Gerçek dışı iddialar. Göç konusunda Türkiye'yi eleştirmesi büyük bir talihsizliktir. Macron, El Sarayı'nda terör örgütü YPG PKK'lıları ağırladığını ifade eden Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Fransa Cumhurbaşkanı Macron, ülkesine kaç tane mülteciyi almıştır. Onun yerine YPG PKK'lıları El Sarayı'nda ağırlamıştır dedi. Macron, Fransa ve Avrupa Birliği Türkiye'ye göç konusunda e, bir şey söylemeden önce dürüst olup sözlerini tutmaları gerekiyor. Türkiye ile ilgili e, konularda eleştiri yapabilecek bana göre şu anda en son ülke Fransa'dır. Banella skandalından sonra ve de bazı ülkelere Körfez'deki bazı ülkelere de e, silah Fransa'nın silah satmasından sonra bunu takip eden araştıran gazetecilerin hepsini Fransa istihbaratı tek tek lüzumsuz yere çağırmıştır baskı yapmıştır ve bu açık net bir şekilde ortadadır. Hal böyleyken Fransa hangi cüretle Türkiye'ye dil uzatıyor? Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ifade özgürlüğü konusunda Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Türkiye'ye dil uzatması haddini aşmaktır dedi. İfade özgürlüğü, basın özgürlüğü konusunda Sayın Macron bu kadar hassas. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'ne hitap ederken neden tüm konuşmacılar e, konuşmasını yaparken yukarıda bir loca var gazeteciler için ayrılan bir yer. Gazeteciler buraya neden alınmamıştır? Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Türkiye dil uzatması gerçekten haddini e, tabiri caizse haddini aşmak olmuştur. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Bugünkü konuşmalarını ayakları pislik içinde gömülüyken öten horoza benzetiyorum dedi. Bugün Macron'un konuşmalarını aya ayakları pislik içinde gömülüyken öten horoza benzetiyorum.